Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Gowarni mingguta sadarion ima minggu misericordias domini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Topik sodang ni bohi ni Jehovah manodangi hita. Marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi ak kalangit, marolopolop mahamu ale ak kapartigor, mangasahod Jehovah, talukdo marede ak naujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami,
asa marpakirimon na mangulu hami ala ni hahiyomi. Dakpola bimabiyar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat todo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, paima sahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu jalai dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon gowarni debata yang go soture dalanna, ay honauhum na dosogot akka na marsineang di gowarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di na monomari maulahamu nasa silaumu, alayang goari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula yang go dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposob boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay di naunomari do dito pa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidugogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbarto patikmi. Amen. Maredehita. Sa
mahuduk jalata paserep marohatta di jolo ni debata, laho manopoti dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahatod do hami tubu, jalay dangadong haporsiaw di bagasan rohanami hiyan, saluhut do hami manibil siyanak kadalanmu, masay godang do pangalawsyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalawsyon nami, say ingot mahami hubar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokopita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahed debata. Asa gabi hatigoran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marede hita. Epistel di mingguta sadarion, ima nanyenet sian sada Johannes tolu, mamuka sian ayak sada saha tu ayak pitu, tajahama marsika sorin. Idahamuma godang ni haholongon na binasa basahon ni amay tuhita, ay targoar dohita akka anak ni debata, jalakai dohita tutu, dibaheni dang ditadda portibiok kita, ay dang ditadda anggo ibana. Ganup na makirim songoni di ibana, di parbadiay madirina songon ibana na badiay.
Di boto hamudo na mabuat akka dosat ta do ibana, ubahin naro, danga dong dosa anggo di bagasan ibana. Hamu akka anaha, unang dipototo halak kamu, siulahon hatigoran, ido natigor, songon ibana natigori. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Maredehita. Hatibdak ko mahaporsyaw tay, songon na hatibdak ko ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di porbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hao pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhunlul tu siamun debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon mangumihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladok sa dahuria na badia, huriha to panyala Kristen akta na badia, dohot hasesani dosa, dohot dihatay na madok, mula mangulu sugot dag ni hala naong mate, dohot dianguluan na sorasuda. Amen. Tabege ede puji-pujian na pinasahat ni Kor Ama anon diuduti ina Teresia.
Titing na masa di Huriata di Mingguon 14 April 2024. Na parjolo da dana na sorang. Di basa-basa toat tado di keluarga Amang Agus Yesi Laban inang boru hasibuan. Sada da dana boru na di hari Selasa 2 April 2024 ingana nasida di Jalan Yankes Ade Puri Munjul Residence Kafling A Sada Munjul Manang Wiktolu. Napa duaon ruas na tamba. Tajalau do gabe ruas di Huriata ima keluarga Amang Sabar Marpaung inang Evalina boru tampu bolon rap dohot tolo ianakon nasida dua bawas sada boru naro sian HKBP SP2 Masnauli Resort Sirandorong Persiapan Distrik 20 Walu Barus Raya ingana nasida di lapangan tembak Manang Wik 5. Patoluon majakon gabe ruas nagok. Sadarion di Patupa Huriado panjakonan gabe ruas nagok tu dua keluarga ima keluarga Yonatan Marion Sisko Pangaribuan inang Intan Rahmaliana ingana nasida di Jalan Cibubur Indah Tolu RT 06 RW 06 nomor 10 Walu Cibubur Manang Wik Sada. Keluarga Lamsionus Marbun, inang Nelly Boru Siregar, inganan nasida di Jalan Subur Pertamina RT 5, RW 2, nomor 10, Pondok Rangon, Wik 2. Paupaton Nanaing Marbagas, Titing Paduahon, Naing Manjalo Pasu-Pasu Pabegas Hon ma Kapten Romano Tua Simanihuruk, anak ni Amang Dr. Andus Wisman Simanihuruk Nahinan, tubuh ni Inang Osda Luminda Boru Sihaloho, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Ineri N2 nomor 10 RT 04 RW 10 Sada Keluaran Cibubur Wiksada. Dohot Orwana Elisa Tata Rosari Boru Limbong SKM, boru ni Amang Untung Garoga Limbong SE Nahinan, tubuh ni Inang Marta Purnama Magdalena Boru Sinaga SE, ruas ni HKBP Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan, Sian Huta Jalan Haji Abdul Majid nomor 26A, RT 10 Sada RW Pitu Kelurahan Cipete Utara, Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu 20 April 2024 di HKBP Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan masuk pukul 8 WIB. Palimaon tupak tu haporlion operasional Huria. Sadarion Minggu 14 April 2024 Patupauni Huria do papungu tupak bahen tu haporluan operasional Huria di Siganu bulan di bagasan amplop. Tapasahat mas sian lasni roha songon parbueni haporsiauta. Paunomon Pandidion Nabadia. Sadarion Minggu 14 April 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB Patupuan ni Huria do Pandidian Nabadia tu aka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata torop ni nasida 8 hala 5 bawa tolu boru. Papiton partangyangan WIK. Hari Selasa 16 April 2024 Patupaun ni Huria do pertangyangan WIK sada 1 WIK 12 di Gereja Dohot live streaming masuk pukul 10 sia WIB naman jabui ima ruas WIK tolu. Pawaluan Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabon ma ditangyakta aka ruas ni Huria nada di bagasan parsahiton songon nang tarsurat di titingta. Pelayanan Komisi Kasih hari Rabu 17 April 2024 Patupaun ni Huria do pelayanan Komisi Kasih di Ganuk Bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM Lantai Sada. Pasiaon Panitia Tahun Oikumene Inklusif Pesta Gotilon Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu 17 April 2024 Patupaun ni Panitia do rapot maringanan di GSM Gloria Lantai Sada
masuk pukul 10 sia wib, marhiteon paningi dutu sude parhalado dohot utusan sit sian ganukbik asaro mandahoti rapoti. Pasapuluan Jubileum 125 tahun Zending HKBP. Hari Minggu 21 April 2024, Patu Pauni Huria do Papungu Tupak di Tolu Hali Parmingguon di bagasan amplop di joloni pintu ni gereja Bain Haporluan Ulaun Jubileum 125 tahun Zending HKBP. Tapasahat mas Sian Lasni Roha Songon Parbueni Haporsiapta. Boa-boa hombar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asata pasahat bema pelian tahun tu Huria manang tu situa wik nabe nomor rekening BCA onom 280 siap pitu opat-opat sada-sada atas nama HKBP Resort Cibubur. Songonima titing minggu tasadarion aka titing namangihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Tuhan masing-masing. Tabege ede puji-pujian na pinasahat ni wik 10 sada.
Maredde hita laus tapasahat mapiliata.
kami ni debata na sumurung siyan sa luhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinahulungan Kristus Jesus hata nito hata di bagasan Minggu Misericordias Domini denek dosian buku Pesalmen ima dibidu opat ayat sada saat rodi ayat sia Pesalmen opat ayat sadar saat rodi sia hujahau matuhita tapayut-yut ma di bagasan rohata songonon ma tarsurak disi edde sian si David saya alusi maau ale debatani hati gorakku ia hujuho jala palubang au jupa hagogotan asi maroham diau jala tangihon ma tanyaki ia hamu pinopar ni jolma sedia lelengodo learo hamu di hasal halaoki songon lelengodo sedia lelengodo haholongan nirohamuna nasohasea jala dioron muna gabus sela unang soboto hamu marhasurungat do di bain Jahoba akahasianna matua di tangihon Jahoba do molohujo ibana hol sohok kamuhian ma asa unang dapotad dosa marhusari marohamuna dungro di podoman hamu asa sonang hamu sela peliuk kamu ma pelian hati goran jala marhaposan tu Jahoba mahamu lado akana madok tung ise ma manupakon na dinggan tuhita alai ale Jahoba saya pasodak kom matuhami sodang ni buhim gumudang dolas ni rohaku dilehoko sia dinasida di hamamasa ni gotilon eme dot anggur nagabe situtu sonang duau hupapeak huhut mamit tornok ay sasadahodo ali Jahoba pasonangau maringan imasahakna song naramehi tate biasa mak ay moladong danak tangis dijabu manang na didia pe berarti ada generasi halak Batak. Amin. Bahasa maholan hohom terus aku nemetu sudi. Aku metu paling rupani. Jadi las maruh hatai nang napola gabe nang songoni be. Hita peti kidak danak songoni do tangis do hita dah. Ay moloso tangis danak sisukunod do. Na bado nain. Na marsahid do na pingsan do ate. Jadi asa hibul rohata taparoham ma hata nito hata di bagasan obason. Guarni mingguta Misericordias Domine. Gok asini rohani Jahoba do tanoon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Nadene sian Pesalmen 30 ayat 5b. Jala hobar tu natar surat di almanak ni huriata na pinatomo-tomo ni induk ni huriata. Topik ni mingguta sodang nibuhi ni Jahoba manodangi hita. Cahaya wajah Tuhan menyinari kita. Hamuna manami na nami Misericordias Domine. Ido goar ni mingguta namar lapatan gok asini rohani Jahoba do tanoon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Ahado pakorhonna pakorhon ni guar minggo dihita hala Kristen sinuaeng jala ahado lapatan na dihita ala adorang so minggu trinitatis saya dong do akka guar-guar ni minggu jala marlapatan deh dang naso marlapatan ni moloridok di bagasan obason Misericordias Domine namar lapatat dui jala ngotok kita bahwa di perjalanan ni goluta
naing matok tong taingot amanginang. Songon halak Kristek kita na porsia di debata ama anak dotor di porbadia na mangulu di portibi na gok asini rohani Jahuba dohita. Ingot mai. Na mangulu di portibi na gok asini rohani Jahuba dohita sudi na porsia. Jala sa sitong nadang holan na porsia. Na so porsia do. Na persuya pe, na so porsia pe. Tongdo di bagasan portibi na gok asini rohani Jahuba do. Diinganan nagok asini rohani Jahuba do hita noaing. Nang pigudang akka na mabenjut rohata. Jala dihaliangi asini rohani Jahuba do hita. Di pardalanan ni nguluta. Molotungpe ditaringoti misericordias Domine. Molo diinganan manang dihaliangi asini rohani debata do hita manginang. Ahama biar tamu seding ulu tahun. Songon dokon apostol Paulus ate di Romualu ayat 30 sada. Molo di bata dong ata. Iboto hamuro. Molo di bata dong ata. Isima alota. Jala di Psalmen 42 ayat orang bidokon puasa saya tuki ho ale todikku. Jala puasa saya rusak ho di bagasanau. Ada apa ini? Ketika kita diperhadapkan dengan minggu misericordias Domini, na pengotok kita asa ingot majolma, ingot mahala Kristen, ingot maruas cibubur. Gok asi di rohani Jahuba do sandok tanoon. Dihaliangi di portibi na gok asi di rohani Jahuba do hita saluna. Sadong do, saya miad do aga asi di rohani Jahuba. Unang ganggu hita di si. Atong puasa marsak hita. Puasa marsak. Di 3 minggu nasal puhuja mitahod do. Taringo tu hata puasa. Molo marsak kita puasa marsak. Molo mekkel hita puasa mekkel. Alana mekkel oppe. Ulu do majuki-juki kan ido. Ulu do sekelon. Dang sudi ekkeli dinggan. Berko kita ma. Molo medebu alottai. Naso paulak kon hepeng tay nang sanggul tay. Medewi man. Hati hona. Ekel dui ekel. Ale ekel na mabahen dosa dihita. Hati-hati juga dekel. Suku-sukun mola dong sesuatu na taula. Puasa songono nao. Puasa marsa kau. Molo susah hita, puasa susah hita. Ahadu mamben susah hita. Molo adong pergumulaku puasa adong pergumulaku. Puasa marsak audisi. Dagok asini rohani Jahuba do. Tanoon. Itu dah. Gok asini rohani Jahuba do. Tanoon. Dan mangulu do Jesus. Nang mati, nang tapes tahoni. Mulak mangulu ibana. Mangaramoti hita, majagai hita, mamasu-masu hita, dijagai pamatang todita. Di parade sudi nareko di nguluta dang holan di tiki sonari dung mate pehita di sariod do di parade do inganata di pangulu do hita. Jadi molo ditaringoti misericordias Domine asa tergantung do hita tu Jahuba nagok asin rohai asa saya tu sido rohata nang nguluta nagok asin rohai tarsongon danak tunatoras ate ale tadlumubi matu akaina dak boy menak danak molo sorap dot inangna apalagi baby ate hido makana molo tangis danak tomak na dolean unang tomang boruna susadi dang tadda mang borunay mudar pedang Jepang kate dang adong mudar tomak na do ala makna do na maboto rupaning melekat nguluna tusi. Jala memang nang pemarsahit omak nai menak do danak di samping nomak na marsahiti taparwahom au jodoh saksi honi al songuni do julau malu bereng omakku los rohaku wah omakku malu bereng bapakku tong dolas rohaku nian ati ay las do rohan dari dua kan hido nang ati kan hido
Alena pasti na songonido. Hubungan kita dengan Tuhan seperti mirip songon debata. Aduh jaha di medsos na piga-piga Arion. Di sekitar Desember na salpu 2023 na salpu di Ponorogo masama di si danak marumur 10 tahun di ngani-ngani ma omak na nong modding tuluari mukira taboto do diwa yate suku-sukun naso di boto danak kodo nong satabi nong marujungulu omak non ale menak do ibana di rongani do omak non satabi amang ngabau bi omak nai tong do di dongane na dianggo akka tetangga nai do asing bau ni jauh ni halakon anggo bapak namar huta sada dugi di bereng mah wah ngamoding HP dilapor mah tu pemerintah setempat rumah ke polisi suku-sukun bui do menak danaki disi HP omak nanunga maruju ngulu ima ketergantungane solhot nai molo solhot hita tu di bata kita tergantung kepada Tuhan bagas do amanginang lapatan ni guardi minggu tasadarion misericordias domine ala disido taringot ngulu partodiotta buhahita aharo na pature-ture di ngulu taon ngulu pardaging do atong ngulu pardaging dang rikot dihita pature-turehon ngulu partodiotta molo ditaringoti do hita taringot tu ngulu partodiot ingok magok asini rohani jahuba do ngulu dang holan ngulutta buat ngulu ni akan keluargata ya nakota poparata dongata sudi gok asini rohani jahuba do sadok portibion alinang pesongoni unang gabi mau to hitat to molo digok gok asini rohani jahuba di bagasan di portibion unang gabi rupaning godang do gok asini roha do gabi lomo-lomo tama dang ahama sikapta ahama natapatupa molo ditaringot itu hita gok asini rohani jahuba do tanoon di parpesal menon manang di pasal menon di batorang do songo dia do hita mangulu di bagasan minggu misericordias domine na berjulu marhasurungan do debata di nguluna i mahalak namar misericordias domine marhasurungan debata di rohana di nguluna saya debatado di pajolo di ngoluna molotungpe adok aka persoalan saya debatado parjolo di curhaton di babotohon di tuhapon akan di bagasan pikiran nai imahalak namar misericordias domine di ayat sadap si Daud manang si David madok saya alusi maau ale debata ni hati uraku ia hujauho. Dia tidak pernah mengambil langkah sebelum kepada Tuhan kepada orang lain. Harus kepada Tuhan dulu. Dia curhat kepada Tuhan dulu. Isi hita naso adong persoalan nate. Aku yakin nakipe deng lau tu gerejo pedong persoalan. Ide salah po inna, isa bereng inna. Idia inna, isa inna. Di dia bedisan inna musik. Kalau nala di sana. Banyak persoalan kita. Kadang persoalan itu kan kita yang buat inang ya. Posian rohana di debata. I mahalak namar misericordias domine. Molo sopos do perohata tu debata ganggu hita. Panik museng. Wah itu bukan tipikal orang Kristen sebenarnya. Nasa sitong nate. Saya panik ibana rupaning. Jika ada persoalan dia yakin dalam Tuhan ada solusi. Amin. Itu. Porsedo ibana dalam Tuhan ada solusi. Dang tudongan berjulu. Riko dodongan rikot. Riko dodongan saripe rikot. Jalah aduh rimang-rimangi. Taringot tu namar dongan saripe teh.
Aku kadang bingung do molo misal na manginang satay majuate. Molo curhat amama tunasing rupaning. Api adong do inatana. Tuaha ya dongi satay. Tuaha del debata tu hitai. Iko perjulu do dah keluarga dah. So ni nang sebalik na. Inai na manang inai curhat tu dongan na. Berarti dia kehilangan pamor amatai. Hati-hati. Dalam Tuhan ada solusi. Atong marahasurungan mata baik di bata di nguluta. Ikon ibana perjulu. Nabaduahon halak nama misericordias Domine mampu do ibana mangarajai dirina. Mampu do ibana mangarajai dirina. Dia ya tulus saat rodionom ni dok. Ia hamu pinopar ni jolma. Apostel Paulus nakin hurok. Molo di bata dongat ta isema. Alot tarupaning. Namar nadong do pergumulan di si Daud. Macai belgak pergumulan na. Mai didok aka parpaditilugia. Hati hadi gurito nibana manang dibain nibana deon manang pesal menon. Namaralo di ibana tu anak na si Absalom. Anak na si Absalom membenkup detat. Memberontak neng manggulut harajaun na. Neng digulut harajaun sian amanai. Maruki libana. Geleng na mabain persoalan di nguluna. Buasa geleng na ikut merebut. Harajaun na. Buasa dang halang nasing. Mungkin berbeda. Buama molo maralo hita tu geleng tatainang. Makanya saudara-saudara yang membawa anak yang mau dibaptis. Didik anak kita. Supaya jangan pemberontak kepada kita. Hati-hati dengan anak-anak. Ay umalo do danak nuay ngate. Siya kita. Buama na julo purik do. Ipi nga jagoy. Ipi mo sa traboto to ma do mangalang purik kita mayunong purik ka dito. Ang sonari nga susu. Gudang macam. Jala sonari nga gudang halak di keluarga nuaing. Na jutan mangan di luar. HP hita na julo tong do mangan di luar. Alim mo di pesta kan begitu ya. Mo tu pesta mangan di luar kan begitu. Ang sonari iko na dong do jadwal na. Makan di luar yo pak, ina. Malo-maloma. Julo lagabes do. Gula MO, kan begitu. Sonari nga macam, hati-hati. Absalom, anak ni si David, mangalo ibana, nengkup detat ibana, merebut kekuasaan. Wah, bingung ibana. Songo dia do bahenokku. Tapi sebagai orang yang bermisericordias Domine, hati-hati si David, hohom debana tenang. Dia luhom tu debata. Dikuasai dirina. Dirajai dirina. Asa unang ibana. Molo tumbang ben sikap tidak berdosa. Da godang dohita sangoni. Emosi silakan emosi. Bisa emosi amang. Bisa muruk. Alay unang merdosa. Hea do bereng na itu alay ni muruk na tu geleng na. Mau mahon na. Na itu ni do ditutup debata pinggol na. Asugari toho gebe mau anak naik buah. Kadang kita tidak sadar begitu manginang. Dia mampu menguasai dirinya. Jika kita marah silakan marah. Tapi punya arah, punya tujuan kemarahan itu. Ay mulu marah, ay guru na julu kan hola na muruk do. Saya dibuat do belebes na sangoni. Belebes na tehado warni. Belubes kan? Ido. Ikon arong do senjata rupani. Ido lino senjata di guru do kapur. Bu bagaimana maloma iba tong. Nom setong kan. Ang sendiri gamang aku bu. Kenapa? Enggak. So nabi pukul. Hati-hati. Kalaupun marah terarah mak. Ali unang pajujud tu marah. Ngaditi be mulu namara terus ate. Kalau namuruk terus, kalau namuruk dohonin na. Karena kata orang para psikologi, marah itu kegilaan sesaat. Jadi mulu muruk kita yang nariti dohida satu kini. Molomuru amatta ngariti satu kekuatan itu. Songo dia hita bui mengarajai diri. Luar biasa. Molutung pe adong persoalan di ngoluta. Molutung pe adong mabenjut roham. Ingok mak. Gudang dope na makaholongi ho. Moldang adong nasomarlomoni roha tu hita. Gudang dope na marlomoni roha di hita. Molutung pe adong naneng manjukati ngoluta. Naneng manigay ngoluta.
Masa depan tak ingot. Gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon. Tuhan ada dan tidak pernah tidur. Tuhan ada dan tidak pernah diam untuk berpikir dan merancang kebaikan terhadap kehidupan kita. Sebanyak apapun orang yang tidak peduli dengan kita. Alai, kuasai dirimu. Napa tuluhon ingot pasu-pasu ni debata. Itu dah. Ay na manguluhi tadalan ni pasu-pasu na do. Itu dah. Ujung minggu hita selalu do di padita dah. Pasu-pasui. Di pasu-pasu, jala diramoti, Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama, buhina tuho, jala kasih marohana miraho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasar honma, damena tu todim, tayengok ma, tayetong maju, kalimati, pasu-pasui. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Tui sehatai, dan tu halak, tu hamudo, tu akan naromar minggu do. Tu akan dalam marsado debatado, narap marsado dong atas sahapur do di bagas joron, di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasar, jala asima rohana midaho, di dopakon, diperhadapkan Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasar honma damena tutodim. Da pasu-pasui ahabe gari na julo makniba sampai margulasai basadot marpesta sabui mangalang jagal aladang bui di buah beda danak tu pesta Roma omak tamandok nanti mama bawa jagal hohom do hita dang tangis be adong jagali do nganong adong jagali dang do be tu para holan uram-uram na nama darabot alepos dorohata molo di batama masu-masu. Tuhan tidak pernah buat prank dak ke di batama di pasu-pasuna. Tuhan selalu memberikan yang terbaik. Jala dilo di batado tuhita pos ni roha halak namar misericordias domine saya lohot do di pikiran nai di ngulunai pasu-pasu najinalona siat debata ganuk hari minggu ganuk marpungu, ganuk adong ibadah. Saya diingot-ingot ibane, atong jol manatar pasu-pasu do HP yao. Jol mana adong pasu-pasu do HP diao. Ngulu natar pasu-pasu do HP diao. Atong tahingok mak. Indikasi ni halak na somer misericordias domine. Dia pitu odo. Sonang doa upapea kuhut mamitornok. Hupapea kut mamiternok ay sasadahodo ali Jehovah pasonangao maringanan. Molo di bahasa Indonesia di dok songonon. Dengan tentram aku mau membaringkan diri lalu segera tidur. Dalam bahasa Batak nok. Jadi molo maul hitamudum tapareso ma partedete. Dagodang do halak songoni namaul mudum aw renges di mudum bah itu makan agak marni yang ngautik noanya teh itu renges di mudum mau jadi naraki bagasan oh iya taburu habe na renges mudumun itu kualitas hidup ai ukuran di halak nasional bui renges mudum molo sorenges lebih hitam mudum berarti kita belum senang mol tabu mudum nang piguna agak si pikiran boy bonum ngai mana be daripada manginum pel tidur hita teh susah hita di bahenia manginang asa sonak kita renges mudum tebu mudum daging tahun tapamena partodiota bermiseri cordias domine ada Tuhan dan gok asini rohani Jehovah do sadok tanoon song soni ma dihamok kadong ada. Nah 8 orang ini 8 keluarga bamalo-malo mahamu memilih waktu memakai waktu untuk memberikan waktu kepada anak-anak karena waktu yang tepat akan menunjukkan kualitas yang baik
pertumbuhan bukan holang pertumbuhan perdagingon. Unang las rohamu namol holan namok mo dak danagi. Unang ale partodion nairikot harus balance seperti yang kita katakan waktu kita konseling baptis. Harus ada keseimbangan antara jasmani dan rohani. Unang lupa hamu mananya kon gelengmu. Holan ditiki mangap dohamu martangiang. Tangihon manang dok guar ni gelengmu. Molo tulu gelengmu tulu capa buat. Gora dokon guar ni gelengmi. Ai disoddo guari. Dilanggata do guari. Diresmikan, disahkan. Setiap berdoa sebut nama anakmu. Asa adong haduan ingotonya kagelengmu. Di doa ibuku namaku disebut. Buah mulu suadongi dakir begi. Sudi halak mangeduhuni dengan semangat sampai karingatan. Iba nasib puasa. Enggak pernah aku didoakan mamaku Nina. Atau didoakan orang tuaku. Dia harus bangga terhadap orang tuanya. Dan kalian juga harus bangga terhadap anak-anak. Kebanggaan itu kalian yang mempersiapkan. Molo mardongan di batado hamu. Maka anak-anak ini juga akan diberkati. Amin. Gabi anak burju medah. Anak-anak pistar, anak silo yajar. Anak yang selalu menghormati orang lain dan orang tuanya. Debatama mamasu-masu kita. Martanyang kita. Tuhan molate di pasat rohanami. Nunga di pasat hot hatam tuhami. Paingoton asa ingot hami bermisericordias Domine. Gok asin rohamdo sadok portibion. Na mangulu di portibi jala diinganan na gok asin rohamdo hami. Ajari hami Tuhan. Asa toktong hami mangulu jala marpos ni roha. Di asin ni roham. Di pasu-pasu. Jala mapakorhon ni dipanggulmi tu nungulu nami. Asa marhasurung ako Tuhan di ngulu nami. Jala buihu kuasai hami diri nami, hurajai hami diri nami. Unang pagok kudu sa hupatu pahami. Di bahani pasu-pasu mahami Tuhan. Urupi hami makanguluhon hatam. Todim na bedei mapaingotok kami. Asa tarbaik kami pasonak kon roham. Nang akadongan nami pe. Dalan nami lama mujiho. Pasu-pasu hriam hakabi pici buburon. Namek-mek nama gudang sahatu nama tua. Parhalado ng pangulan na goktikina. Asasada kami di bagasak ko Tuhan. Rap masih pengotak kami. Rap masih sunggulak kami. Di akaasin ni roham. Di akaparangin ng panggulmito ni ngulu nami. Asa gabi huruas na mangulu kami sa luhuna. Huria na gok las ni roha. Lau patupahon akan nadinggan. Ajari kami saluk na Tuhan. Asa mamarangihon hatam di ngulu nami ganup. Pasu-pasu ma keluarga na marlasin roha. Di pasora kokoda danak. Du keluarga Agus Silaban inang buru hasibuan. Ibu-ibu magudang madat danak na pinalomi homi. Sitoka panahit na hiton. Magudang di perdagingon ng partodion. Ajari na torasna. Asabui di bagasan lomomi nasida mamemehon akan nadinggan o Bartolomo ni roham aktu akaya nakonna na pinalumi homi asa magudang danaki di bagasan lomo ni roham pasu-pasu ma yanakon ni huriam naning manjalo pasu-pasu pabagason ima Kapten Romano tua si manhuruk dohot Elisa tata Rosari buru limbong ditikina di pasadahona sida marhiti pasu-pasu pabagasoni gabi ama ina manasida di tonga-tonga ni huriam nang di portibion para di rohana sida Tuhan majalo pasu-pasum asa tutu gabi ama na burju ina na burju nasida di napajongcokon rumah tanggai tar pasu-pasu ulonna tar pasu-pasu saluk nakasakap nang sihol ni rohana sida dikit-dikina mangabing-abing danak nasida Tuhan jalalas rohana sida lama mujiho pasu-pasu mandat danak nanang terdiri di bagasan obason walu halak na binuan ni natorasna siya kodo dadanaki Tuhan di palumeho koto natorasna asa adong di pagudang-gudang nasida asa tabba bilangan na porsia parhitiam mumang akan natoras mamemeho nadinggan
lahu mangajari na sida asa ditadda yanakon na sidai ho Tuhan dang hola ditadda dihapor siyai jala dihanguluhon sadok hatam asa yanakon na burjui suluy ajar jala toktong di bagasan lomo ni ruham pardalanan ulu na sida ingot hamya karuas menamar sahit amang damanik inang tambunan burusi barani amang igultom amang hag utagalung briel tambunan inang nenggulan burusi naga inang opo eksau di buru nenggulan arta burusi alagan dot akalana asing Tuhan todong nami keluarga nami dongan nami na marsahit na huingot kami di tikyon nang nasida pihubah kami tuadupamu asalehono muguguri nasida pasu-pasu ubat na pinangan na si panganon si numon nabi gabi hamamalum di parsahiton nasidai lasrohannya kadongan nami sa minggon na madulang tahun di hatutubu nang di pardongan saripion ali Tuhan molo ingot nasida di pasu-pasu ulang tahun ni ingot manasida di akka ulaon naneng si udutan nasida muse asa ingot nasida marlasin roha mamujiho makamolatihon salu na nanilhom mi jala margugo nasida Tuhan patupaw na dinggan dalan nasida lau mamuji pasangapon guar muda badiyay atong hupagong po kami ma ngulu nami tuho sa minggon Tuhan jagai roha da pikiran nami nang akasihol roha nami akapangiduan nami na sayhira di pabedda hodo pe ragam na hupangidu hami dia karokap ni anakon dia kaparkarejo na dinggan dia kaparsaoran di hadameon do dia ka lana asing pe Tuhan ragam pangiduan nami sihol ni roha nami ali Tuhan lehom may hobar tulong ni roham ditiki na marlasin roha mi majaloy atau ngunang pasobu hami mangasahon pikiran nami mangasahon hatam hami toktong manggulmit madalanin aka ari-ari nanang sibulusan namion sisa dosa nami Tuhan asiroham marhiti Yesus Kristus jalo matanyang nami amen. Mari dehita laos tapasahat ma piliarta. Oh
Masuk mahita tu acara padidion nabadia, marede mahita. Oh Jesus, my Martanyang mahita. Alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabuan akadak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakomu, pasu-pasu jala parguguy manasida mangiay hanguluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuan danak si didionon, tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus, lau mahamu tuliat portibionin na mandok akasisian na, podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama, dohot anak, dohot tod di purbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, say na dong anak kudo hamu ganu pari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alay na so porsea, hona uhum sugut. Tangyok kamu madohot hatan na tarsurat di surat ni si Markus. Adong makana mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Ala dipicang akasisian naima na mabuat ni. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas hamuma akadat dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Aida kasih songonido harajau ni debata. Na tutudu na hudokon tu hamu. Manang isipe. Anggo sosongon dak dana ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makadat danaki. Dia peo matangan tu nasida. Mamasu-masu dak danaki. Atong hati dako kamuma hapor seotai rap mahamu madok au porsea atong alusi hamuma hatan na husukunon tu hamu. Na berjolo di pangido hamu nueng didion akadak danakon tu bagasan na hina porsyomuna alusi hamuma. Behana ulo do hamu mamudaya na komunaon asa di boto jala di huton nasida hatan di bata alusi hamuma. Na ulo do hamu marusuru nasida tu gereja dot perguruan ni huria Protestan. Asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamuma. Atong tapasahak manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiay. Tujulu mahamu. Akte.
Ali Raditya Elnatan Situmeang. Hudidi mahotu bagasan gowarni di bata ama. Dotu bagasan gowarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Dotu bagasan gowarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Leonard Sen Holyfield Hutapea. Hudidi maho tu bagasan goari di bata ama. Do tu bagasan goari anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goari tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Yoselin Boru Marbun. Hudidi maho tu bagasan goari di bata ama. Do tu bagasan goari anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goari tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Jilian Fania Borusiagian. Hudidi maho tu bagasan goari di bata ama. Do tu bagasan goarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Alexander Immanuel Munte. Hudidi maho tu bagasan goarni di bata ama. Do tu bagasan goarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Maju. Ali Adrian Elvano Siregar. Hudidi maho tu bagasan goari di bata ama. Do tu bagasan goarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di perbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Matthew Rafael Etan Pangaribuan. Hudidi maho tu bagasan goarni di bata ama. Do tu bagasan goarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho. Di hababongot mon tu bagasan harajaon na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Ali Mirel Yunis Gabriela Berulimbong. Hudidi maho tu bagasan goari di bata ama. Do tu bagasan goarni anak-anak Tuhata Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni tod di perbadia.
Amin. Sadiramoti Tuhan di batama ho, di habobongon mo tu bagasan harajonna olat nion rodi saliling-lilingna. Amin. Jongjong manatoras. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami akad danakon tuho, jala di jakokoro nasida gabi anakomu marhiti-hiti padidion na badiai, asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na. Asima roham doho di akanatoras di danakon, sai pargugu jala ajari manasida madunggu-dugu dan nakon tuho, asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Udul mahamu. Marede mahita, laos cong-cong mahita saluna. Tatanyakon ma piliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jal ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami, asalam girgir hay mandok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.
Songona somal di huriata, tujolo mahamirap dok na tardidi, di somma tajalang, mas jalang kita teh. Semua amanginang yang terdidi orang tuanya kesini kita.